Rumah Sakit Sultan Suriansyah nang berada di Jalan RK Ilir, Banjarmasin Selatan ditargetkan pada 24 September 2019 nanti atau bertepatan dengan Hari Jadi Banjarmasin ke-493 sudah bisa dioperasionalkan. Sehingga pada 2019 ini rumah sakit milik Pemko Banjarmasin tersebut sudah bisa digunakan warga. Rumah Sakit Sultan Suriansyah nang berada di Jalan RK Ilir, Banjarmasin Selatan, ditargetkan pada 24 September 2019 nanti atau bertepatan dengan Hari Jadi Banjarmasin ke-493 sudah bisa dioperasionalkan. Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin Matnor Ali wayah ditakoni Prima TV kamarian Kamis 28 Februari 2019 meminta proyek lanjutan atau tahap ketiga pembangunan Rumah Sakit Sultan Suriansyah lebih diprioritaskan dari pembangunan lainnya. Sehingga pada 2019 ini rumah sakit milik Pemko Banjarmasin tersebut sudah bisa digunakan warga. Menurut habar nang didapatnya wayah musrembang di Kecamatan Banjarmasin Tengah, nang dihadiri Wakil Wali Kota Banjarmasin wan perwakilan Dinas PUPR Banjarmasin, Selasa 26 Februari 2019 lalu, ujar politisi Partai Golkar ini, bila pembangunan tahap 3 proyek Rumah Sakit Sultan Suriansyah sedang dalam proses lelang, sehingga Komisi 3 akan mengawal lanjutan pembangunan rumah sakit tersebut, wan berharap di tahun 2019 ini sudah bisa memberikan pelayanan kesehatan untuk warga. Kita selalu koordinasi, Pak. Jadi selalu koordinasi. Memang ada sudah beberapa kali untuk di sebelum dinas, kepala dinas yang baru itu kemarin definitif juga di PLT juga pertanyakan itu ya, rapat pertama. Kita ketika di tahun awal, orientasi kita langsung ke sana, gitu ya, langsung ke sana. Nah, kemudian Komisi 3 tetap harus maksimal selalu mengawal itu. Karena kenapa? Yang pertama itu proyek Motis, harapan masyarakat. Masyarakat Kota Banjarmasin itu yang sudah beberapa tahun itu harapan itu. Matnor Ali pun memastikan akan terus melakukan koordinasi dengan Dinas PUPR, bahkan akan meninjau proyek pembangunan rumah sakit tersebut nang dilakukan secara multi years ini supaya penyelesaiannya sesuai dengan harapan.